Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo watha. Bungwe la Malawi Housing Corporation lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso malo a Area 1 Malangalanga Staff Quarters ku Lilongwe. Ndipo kampani ya Solar Aid Sanmani yalowa mu mgwirizano watsopano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ogwirira limodzi ntchito zachitukuko. Takulandirani mu nkhani zathu. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo watha lachisanu ku Lilongwe ndipo mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi a Jape Muhango atsimikizira anthu kuti boma ladzipereka kuthana ndi mavuto azachuma amene anthu akukumana nawo. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Patatha sabata zisanu aphungu akuchita zokambirana zawo mu mzinda wa Lilongwe, msonkhano tsopano watha ndipo malinga ndi mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo a Jape Muhango, pa msonkhanowu nyumba ya malamulo inakambirana ndi kuvomereza mabill 14 kuphatikizapo Bill of Exchange imene ikufuna kuthetsa kugwiritsa ntchito macheke m'dziko muno. Nyumba ya malamulo inamvanso kuchokera kwa nduna zisanu ndi zitatu 8 pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo ya anthu kuphatikizapo momwe Amalawi akuvutikira ndi nkhanza zimene akhala akuchitidwa m'dziko la South Africa. Malinga ndi a Jape Muhango, pa msonkhanowo aphungu anafunsa mafunso okwana 29 kuti nduna zosiyanasiyana ziyankhepo pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko zimene anthu m'madera mwawo akuzifuna. Pa nkhani zina zofunikanso ku mtundu wa Malawi, nyumba ya malamulo inakambirana nkhani yokhudza kampani yopanga fetereza kudowa. Komanso inakambirana mkangano umene umakhalapo pakati pa nyama ndi anthu m'boma la Mzimba, komanso kuchuluka kwa anthu amene akuzikweza m'boma la Mzimba. Pomaliza penipeni, mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamuloyo a Jape Muhango anati cholinga cha boma tsopano nkuonetsetsa kuti pakhale kusamala ndalama zimene zikuyenera kutumikira Amalawi, kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likupanga katundu wambiri, komanso likukopa anthu a business amaiko akunja kuzayambitsa business zawo kuno ku Malawi, koma koposaposa kuonetsetsa kuti miyoyo ya Malawi inke mtsogolo. Pa nkhani ya ndalama zachitukuko cha dera lililonse la phungu a nyumba ya malamulo, Constituency Development Fund, a Jape Muhango anati zonse zokonzekera zili mchimake ndipo anapempha aphungu kuti agwiritse ntchito mwayi wa CDF potukula madera awo komanso kugwira ntchito zachitukuko zimene anthu m'madera mwawo akuzifuna. Pomaliza penipeni, a Jape Muhango anathokoza President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cholola kuti msonkhanowu auwonjezere ndi sabata ina imodzi kuti aphungu amalize kukambirana zina zimene zinatsalira. Komanso athokoza aphungu onse chifukwa chodzipereka komanso kukambirana moona mtima pa nkhani zokhudza dziko lino. Choyamba kwa nthawi yoyamba takambirana zochuluka kwambiri m'nyumba muno, kukambirana mwamtendere mopanda mapokoso ngati maona mlebe zokokana kotero kuti nyumba ino chiyambire mpaka mituchoka lero palibe phungu ndi mmodzi yemwe amene watulusidwa kuonetsa kuti nyumba inali yabata ndi mtendere. Ndifuna ndathokoza aphungu onse chifukwa chopanga zimenezo. Kachiwiri tinayamba mofowoka koma ndikupita kwa nthawi aphungu anayamba kubwera mu unyinji wawo. Kotero kuti zonse ndimakambira mnyumba ino timakambira ngati nyumba ya nthunthu. Ndifuna sopa chimene ndithokoze. Komanso nyumbayi yakambirana nkhani zikuluzikulu. Taika mapulani mabilu okhudza zachuma kuti boma lipeze ndalama ndalama zake osati ngongole koma ndalama zimene akutipasa ngati mphatso. Mabilu awiri amene nyumbayi yadutsitsa kumene kuja kubwera ndalama zokwana $150 million thereabout. Komanso tatulutsa mabilu okwanira 12 amene atathandizire kuti ntchito zachuma m'dziko muno ziziyenda bwino. Polankhula poyambirira, mtsogoleri wa phungu otsutsa boma a Simplex Chola Banda anapempha boma kuti ligwiritse bwino ntchito mgodi omwe ukubwera wa Kasiya Rutile omwe anati uli nkuthekera kothandizira kutukula chuma cha dziko lino. Iwo anayamikanso boma chifukwa choti anthu akupeza chakudya mosavuta. Msonkhanowu watha. Kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe, ndine Isaac Jali.
Nduna yoona za migodi yati boma ladzipereka kuteteza miyala ya mtengo wapatali yomwe dziko lino lili nayo poonetsetsa kuti makampani onse akutsata malamulo amene boma lidakhazikitsa. Iwo amalankhula mnyumba ya malamulo poyankhapo pa nkhawa zina zomwe komiti yoona za chilengedwe idapereka zokhudza mgodi wa Kangankude ku Balaka. Isaac Jali wafika ndi zambiri. Polankhula nyumba ya malamulo poyankhapo pa nkhawa za komiti ina ya nyumba ya malamulo yoona zinthu za chilengedwe, nduna yoona za migodi Athokotembo anati boma ladzipereka kwambiri kuonetsetsa kuti miyala yonse ya mtengo wapatali ndi yotetezeka ndi kuti makampani onse amene akugwira ntchito za migodi m'dziko muno atsatire malamulo a dziko lino. Iwo amayankhapo pa nkhawa zoti kampani ya Lindian imene ikufukula miyala yotchedwa Rare Earth ku Balaka ku Kangankude ikungotumizabe madothi kunja kwa dziko lino kukayeza, komanso sikutsatira bwinobwino njira zosamalira zinthu za chilengedwe, kuphatikiza apo akuti ikugwiritsa ntchito molakwika layisensi yake yofukulira miyala ya Rare Earth. Ndipo polankhula nyumba ya malamulo Athokotembo atsimikizira aphungu kuti mapulani ali mkati kuti dziko lino likhale ndi zipangizo kapena kuti malo ake oyezera miyala, malo moti makampani a migodi asamatumize miyala kunja kukayeza. Pali gap ndi anthu kumvetsetsa kuti kodi zimakhala motani pa masamples. Nkhani yakulu ndiyo kuti kwathu kuno tilibe malaboratory okuti aziyeza kuti kodi mdothi limene muli maminerals otani, ndi tikugwira ntchito kuyesetsa kuti tokha ku ministry tikhale ndi laboratory ya mphamvu yopangidwa accredit yokuti anthu akhoza kumabweretsa masamples awo, komanso tikugwira ntchito limodzi ndi ma donors kuti atithandize kuti tikhale ndi laboratory. Tikakhala ndi laboratory ndikuti masamples sazipitanso kunja, ndi anthunso azimvetsetsa kuti chuchitika ndi chani makamaka pa nkhani yofuna kuyeza kuti kodi miyala imene tili nayo kwathu kuno muli zotani. Charles Muhango ndi nduna yoona za chilungamo ndipo atsimikizira makampani onse amene akugwira ntchito za migodi m'dziko muno kuti dziko lino lili ndi malamulo abwino okhudza za migodi, koma chofunika nchoti nawonso makampaniwo azitsatira malamulo a dziko lino. Ndikuziwa kuti kumbuyoko muziko muno nkhani yopanga business, malamulo athu ndi ndondomeko yathu yochitira business Malawi muno inali yovuta kwambiri, makamaka anzathu ochokera kunja. Malawi inali yovuta kwambiri kuti munthu wokunja airowe azachite nawo business. Anzathu a World Bank, anzathu a International Monetary Fund imene IMF akhala kuti dandaulira ngati ziko. Pasi pa ulamuliro wa President Professor Arthur Peter Mutharika waimika nji kuti malamulo athu tiyasatire, komanso tipereke ndondomeko yabwino yoti anzathu amene akuchokera kunja akubweretsa ndalama zawo za nkhani kuzachita business Malawi akhale tikuwasimikizira ngati ziko kuti akamabwera kunoko sitayavutisa, sitayanyoza, sitayathamangisa, koma tiyalandira mtendere. Ifeyo tisatire malamulo athu, nawo sakamabwera asatire malamulo athu. Padakali pano msonkhano wa aphungu watha kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Isaac Jali. Bungwe la Malawi Housing Corporation MHC lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso malo a Area 1 Malangalanga Staff Quarters ku Lilongwe kukhala malo amakono amalonda ndi ntchito zina zosiyanasiyana. Mkulu wa bungweli Bob Chinkango wayankhula izi pa msonkhano wawo okhudzidwa ndi ntchitoyi ku Lilongwe. Iwo ati cholinga cha ntchitoyi ndi kuthetsa mavuto omwe akukumana nawo pa malowa, monga kuonongeka kwa nyumba, kuchepa kwa ukhondo, nyumba zomangidwa mosaloledwa, komanso kusowa kwa chitetezo. Zambiri mulipoti ili la Stefania Chitheka. Achimkango ati eni nyumba akhoza kusankha kulandira chipukuta misozi, kusinthana nyumba ndi zina za Malawi Housing Corporation zomwe zili m'madera ena a dziko lino, kapena kugwiritsa ntchito mtengo wa nyumba zawo ngati gawo la ndalama zawo mu ntchito yokonzanso malowo. Iwo ati anthu onse omwe akukhala mderali akuyembekezeka kusamuka pofika pa 30 Novemba 2026 kuti ntchito yokonza malowa iyambe. Tikakhala pansi kuyimikira malangalanga kuyambira kumayambiriro mwina amene analipo mtauni muno chama 60s 70s 80s kufika pano, tikuona kuti malangalanga ija moyo wake ukupita kumapeto. Nyumba zili malangalanga zoti pano munthu kamagona kukhala mvula mati kumakucha, komanso kuchitika zinthu zambiri monese nyala kutaya pana paliponse zoti ndi pakati pa mtima pa Lilongwe
pamene sole pantipa pamalawi zisamveseseka tili tione even matoilet facilities ali pene paja ndokumba kwati pakati pa town ndeko mbali nayiso kuchitika za umbanda zambiri anthu ogulitsa zinthu zosakhala bwino illegal trade so tinachiunikira kuti malo awa tingachitepo chifukwa kuti chikhwapindulira Malawi. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Peter Alex Banda alandira bwino ndondomekoyi ndipo ati ithandiza kuwanitsa masomphenya a Malawi 2063 pokonzanso mzinda wa Lilongwe. Iwo ati konsolo ya mzindawu igwira ntchito limodzi ndi bungwe la Malawi Housing Corporation poonetsetsa kuti malamulo onse akutsatiridwa komanso kuti eni nyumba omwe akhudzidwa alandire chipukuta misozi moyenera. Choyamba ndisangalala chifukwa choti Malawi Housing apanga chitukuko chimene president wa dziko linoli Professor Arthur Peter Mutharika chiliso masomphenya ake according to kutengera mu 2063 vision imene ikuonetsetsa zoti mizinda ikhale yooneka bwino, mizinda ikhale yotukuka komanso ikhale yachitetezo. Tisangonena za kutukuka kokha komanso tiziyang'ana za chitetezo chifukwa mzinda ukakhala yotukuka chitetezonso chimakhala chapamwamba. Ntchito yokonzanso malo aku area 1 Malangalanga ikuyembekezeka kusintha malowa kukhala malo amakono ochitira malonda ndi ntchito zina zomwe zithandize kulimbikitsa chitetezo ndi kaonekedwe kabwino ka mzinda wa Lilongwe. Bungwe la Women's Legal Resources Center WOLEC lapempha unduna wa zaumoyo komanso oona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu kuti litengepo gawo pozindikiritsa anthu zokhudza lamulo la Employment Act lomwe limalola amayi ogwira ntchito kuti adzitha kukayamwitsa mwana kawiri pa tsiku mpaka atafika miyezi 6. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WOLEC Achimwemwe Chimasula wati bungwe lawo likulimbikitsa izi litaona kuti kampani zina mdziko muno sizikupereka mpata kwa amayi amene ali ndi ana ang'ono kuti adzikhala ndi nthawi yokayamwitsa ana awo pa nthawi imene akugwira ntchito. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula Achimasula ati anthu olemba ntchito akuyenera kulemekeza lamulo lomwe linakhazikitsidwali komanso pakhale kudziwitsa komanso kuzindikiritsa anthu pafupipafupi za lamuloli ndi cholinga choti makampani azitha kutsata malamulowa. Iwo ati ndondomeko ya bungwe la zaumoyo la pa dziko lonse la World Health Organization imati mayi akakhale ku nyumba ndi kuyamwisa mwana kwa miyezi 9 ndi theka choncho adakakonda kuti lamuloli litawunikidwanso. Makampani ena amatha kupereka mwina alanchija ngati makhala wanawa amatha kupereka mwina 2 hours kuti nzimayi zitha kupita ku nyumba kapenapo ayi amamulola nzimayi kubwera mochedwerapo kapena kuwerugwirako msanga kufikira kuti mwana uja akwane miyezi 6. Komano kuti mufufuze amene apanga zimene ndochepa amene amadziwa kuti malamulo amatero. Ndicho ndiye chimene tingalimbikitse ndicho kuti unduna wa zaumoyo komanso chimodzimodzi unduna ona kuti pasakhe kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Ministry of Gender ndicho kuti adzipanga ma awareness pafupipafupi kudziwitsa anthu kuti kodi malamulo amati chani chifukwa pamene palibe kudziwa ndi kuti anthu sangapange. Ndiye choyambirira anthu amene amalemba ntchito anthu makampani adziwitsidwe kuti pa malamulo amenewa komanso ngakhale amayi eni akewo azidziwa kuti ali ndi ufulu umenewu pa malamulo. Mmawu wake mkulu wa bungwe la Employers Consultative Association of Malawi George Kaki wati malamulo apa ntchito omwe ali mu Employment Act omwe anasinthidwa mu chaka cha 2021 amalola mayi yemwe akugwira ntchito kuti apatsidwe mpata kuti akayamwise mwana kawiri pa tsiku pamene akugwira ntchito kwa miyezi 6. Iye wati ngati alipo ena omwe akunyozera malamulowa amakhala kuti akuphwanya ufulu wa amayi komanso mwanayo. Malamulo apa ntchito amene timati Employment Act anasinthidwa mu chaka cha 2021 ndipo malamulowa akunenetsa ndithu kuti mayi amene akuyamwitsa mwana akuyenera kuti apatsidwe mpatawo kwa miyezi 6 ndithu kuti adziyamwitsa mwana kawiri pa tsiku. Ndiye ngati kuli makampani kapena mabungwe amene sakuwalola amayi amene angobereka kumene kuti ayamwitse ana mwakathithi amenewo sakutsatira malamulo a dziko. Ifeyo ngati a Employers Consultative Association of Malawi tinawadziwitsa mamembala athu onse za lamulo latsopanoli limene linakhazikitsidwa. Dziko lapansi limakumbukira sabata yoyamwisa mwana kuyambira pa 1 mpaka pa 7 August chaka chilichonse. Chifundo Mota, MBC Blantyre.
mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo watha. Bungwe la Malawi Housing Corporation lakhazikitsa ndondomeko yokonza nsomalo a Area 1 Malangalanga Staff Quarters ku Lilongwe. Ndipo kampani ya Solar Aid Sunmoney yalowa mu mgwirizano watsopano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ogwirira limodzi ntchito zachitukuko. Takulandiranso mu nkhani zathu. Boma la Malawi posachedwapa liyamba kutumiza anamwino 500 oti akagwire ntchito ku Israel pansi pa mgwirizano wolemba ntchito anthu aukadaulo osiyanasiyana aku Malawi ku Israel. Mkulu oyendetsa ntchito za ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku Israel a David Bisnowate wauza MBC ku Tel Aviv mdzikolo kuti zokambirana zonse zokhudza ntchitoyi zafika kumapeto. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Amalawi oposera 2000 anabwera kuno ku Israel kuzagwira ntchito ku minda ikuluikulu ya mdziko muno kuyambira mchaka cha 2023. Koma mgwirizanowu akuti sunayende bwino pomwe anthu ambiri mwa ogwira ntchitowa anachoka ku mindayi kukafuna ntchito zina ku malo ena mdzikoli. Malinga ndi mkulu oyendetsa ofesi ya kazembe oyimira dziko la Malawi ku Israel a David Bisnowate, izi zinachititsa kuti chiwerengero cha anthu ochoka ku Malawi kubwera kuno ku Israel kudzagwira ntchito chichepe. Akuluakulu aku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi kuno ku Israel motsogozedwa ndi mkulu wa ofesi a David Bisnowate akuyendera ena mwa anthu omwe akugwira ntchito m'minda ya mdzikoli kuti aone momwe anthuwa akukhalira m'malo awo a ntchito. Poyankhula pa ulendowu a Bisnowate ati boma la Malawi likuchita chilichonse chothekera kuti mgwirizano wa ntchito pakati pa mayiko awiriwa upitirire ndipo kuti Amalawi ambiri apeze mwayi wa ntchitozi zomwe tsopano akuti sizikhala ku gawo la ulimi lokha komanso m'magawo ena monga za umoyo, za mafakitale ndi zokopa alendo. Kazembeyu wati kulembedwa ntchito kwa anamwino 500 omwe ayambe kubwera kuno ku Israel kusonyeza kutsekuka kwa mwayi woti anthu ochuluka akhoza kubwera kudzagwira ntchito zosiyanasiyana kuno. Iwo atinso boma likuunika ndondomeko yolola makampani apadera kuti ndiwo adziyendetsa ntchito yolemba anthuwa kuchokera ku Malawi. Anthu ambiri omwe tinayankhula nawo kumalo omwe akugwira ntchito ku minda yosiyanasiyana akuti ngakhale kuti akukumana ndi zovuta monga kuchuluka kwa ntchito yomwe amagwira, phindu lomwe akupeza ndi lochuluka. Phindu ndi lochuluka kwangati ineyo nakhaza kuti ndili Malawi pano pacho kuti sindidziwa kuti moyo wanga bwezi ndipati ndi masiyanisabe ndi zinthu zomwe ndakwanitsa kulwangako pa zaka zomwe ndakhalira. Moyo wakuno ndi wabwino tisingana amayi abwana amene tidawapeza ndi abwino amatipanga triti bwino kwambiri anawo wina aliyense wakunoku timakhala naye bwino amatipatsa ndithu zofunikira china chilichonse. Komanso ndikuona zoti moyo wangu udasintha pamene ndinali ku Malawi ndi kunoku ndikuonanso kusiyanitsa ndekha kuti zinthu zikuyenda. A Bisnowate ati kupatula kulimbikitsa mgwirizano okhudza ntchitowu, ofesi yawo ikukambirana ndi makampani komanso ochita bizinesi akuno ku Israel kuti adzakhazikitse ntchito zawo ku Malawi pofuna kuthandiza kukweza chuma cha dziko la Malawi. Iwo ati akambirana kale ndi kampani zogwira ntchito za migodi, za mafakitale komanso ochita zaluso la makono ndi zaulimi omwe aonetsa kale chidwi chodzagwira ntchito zawo ku Malawi. Ofesi iyi yati ikulimbikitsanso mgwirizano wake ndi mabungwe omwe sayaboma aku Israel omwe akugwira ntchito zawo ku Malawi monga la Innovation Africa lomwe likuthandiza boma la Malawi popereka madzi aukhondo komanso la Save a Child's Heart lomwe likuthandiza kuchita maoperation a ana omwe ali ndi matenda a mtima. Doreen Sonani, MBC, Tel Aviv, Israel. Kampani ya Solar Aid Sunmoney yalowa mu mgwirizano watsopano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ndipo ayika ndalama zokwana 50.8 million kwacha mu mgwirizanowu zomwe mwa zina zingathandize kukweza miyoyo ya amayi okhala m'madera akumidzi.
Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowu ku Blantyre dzulo, mkulu wa Sanmane a Brave Muhone wauza MBC kuti mgwirizanowu ukutsindika chidwi cha kampani kuthandiza boma kuti magulu osiyanasiyana adzipindula ndi ntchito za magetsi m'dziko muno. Kampani izigwira ntchito ndi amayiwa kudzera mu gulu la amayi omvera programu ya zokonda amayi macheza yomwe amaulutsa pa MBC Radio 1. Amhone akufotokoza. Nthawi yayitali bwanji nthawi iyo zitengera kuti cholinga chimene tapangira mgwirizano umenewu chakwaniritsidwa kapena ayi. Chifukwa cholinga chencheni chimene tabwerera limodzi ndi MBC ndifuna kutengapo mbali potukula umoyo wa mzimayi Malawi muno komanso kupititsa patsogolo ntchito za magetsi zimene tikudziwa kuti Malawi munomo pakali panopa tikumana ndi mavuto osiyanasiyana kumbali imeneyo. Chifukwa chatasankha mzimayi tikayang'ana mavuto a magetsi ndochulukira kwambiri ku madera akumidzi. Tikayang'ananso umoyo wa mzimayi pakali panopa azimayi ndochepa zedi amene akutengapo nawo gawo kuyendetsa ntchito za magetsi Malawi muno ndochepa zedi. Kono tikayang'ana ntchito zomanga madera kapena kuyendetsa madera ngakhale banja kumene mzimayi amakhala pa time lopanga zinthu ngati zimenezo. So tiona kuti tikamubweretsa mzimayi kukhalanso pakatikati poyendetsa ntchito za magetsi makamaka ku madera akumudzi zithandizira kuti ntchito zikhale zokhazikika ku maderako komanso zikhale ndi tsogolo labwino. Ndiye tikaona MBC ili ndi program imene yokhazikika bwino ya zokonda amayi yakhala zaka zambirimbiri zedi. And program imeneyi imalankhulana ndi amayi almost tsiku ndi tsiku. Ndiponso program imene yapereka mwayi osiyanasiyana kwa azimayi. Ndiyeno nafe tinena chofunikira kuti bwanji tingolowa mu chinthu chimene chilipo kale dani kuti tikayambise zinthu zina kunjako. Ndiyeno ife ngati Sanmane tinakhazikitsa program yapaderadera imene timatcha kuti mayiwala. Ntchito yake ya program imeneyi ndikugwira ntchito ndi azimayi kupititsa patsogolo ntchito za magetsi Malawi muno. Choncho momoti tizingopanga patokha tinangona nchabwino tiphatikizane ndi anzathu ku MBC amene aliso kale ndi chikhumbokhumbo choyendetsa ntchito zothandiza azimayi kuti tigwirane manja mulimodzi tikakwaniritse kusintha umoyo wa mzimayi kuti ukakhale wochita bwino komanso mzimayi yemweyo akatengepo gawo lalikulu kupititsa patsogolo ntchito za magetsi Malawi. Pothirirapo ndemanga mkulu woona zachuma ku MBC Andisi Songa ayamikira kampani ya Sanmane kamba kugwirana manja ndi bungweli pokweza miyoyo ya amayi m'dziko muno. Chimwemwe chathu ndicho dzaza saya ngati MBC ndi mgwirizano wabwino kwambiri makamaka poonanso zolinga za Sani amaonesesa kuti miyoyo ya azimayi ipite patsogolo kudzera matraining amene amapanga komanso amathandiza kuti apeze chuma access to financing ma activities yawo. Ndi MBC so ndi program imene tinayo signature program ya zokonda amayi macheza zikugwirizana ndithu kuti chithandizo chawo chitithandiziranso kuti ma initiatives amene MBC kupanga kudzera program imene zipitire patsogolo. Bungwe lotolera msonkho la MRA lati kuyambira pomwe linakhazikitsa ntchito yotolera msonkho popereka zitupa pa katundu yotchedwa kalondola, bungweli latolera ndalama zochuluka za msonkho pa katundu ochokera m'mayiko akunja komanso opangidwa m'dziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Auma Chalulu ndomwe anena izi pomwe tsopano patha zaka ziwiri chikhazikitsireni ndondomekoyi. Somo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la MRA linayamba kugwiritsa ntchito ndondomekoyi pa zifukwa zitatu: kufuna kutolera ndalama zochuluka pa katundu opangidwa m'dziko muno ndi mayiko akunja, kufuna kuthana ndi mchitidwe ozembetsa katundu, komanso kubweretsa kachitidwe kamalonda koyenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA Auma Chalulu ati pofika pano bungwe lakwanitsa kutolera ndalama zochuluka pa katundu komanso kampani zambiri zopanga katundu zikulembetsa ku msonkhowu. Achalulu atinso MRA yazamitsa kafukufuku pa za katundu osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti ene katunduyo
akupereka msonkho. Ndakalondola imeneyi tikuona kuti zaka zimene zizayenda bwino wathandizira kuti msonkho umene kuti unendo wa excise utolede mochuluka. Ndithu makampani amene amapanga zosiyanasiyana apereka msonkho umene mochuluka kusiyana ndi mmene amaperekera koyambirira. Ndipo zathandiza kuti boma lipese ndalama zoti ziyendese zitukuko zosiyanasiyana osalephera pamakhala zina ndi zina mmodzi mwa izo ndizonena kuti anthu ena mwina samvesesa udindo wawo kuti akamamata ma-stickers panga bwanji ndi izi zino ndingone ife kuti timafalisa mauthenga osiyanasiyana ndikononse tikumana ndi ino atolankhani kuti tithandizire ntchitoyo kuti anthu amvesese kuti udindo wawo ndiotani pa ma-sticker amene wa excise stamp. Ndi pakadali pano mkulu wa kampani zopanga katundu mdziko muno a Gloria Zimba wati ngakhale kuti ndondomekoyi ili ndi zolinga zabwino, bungwe la MRA likuyenera kuchilimika pothana ndi atambwali omwe akuzemba msonkhowu mu njira zosiyanasiyana pofuna kuti kampani zomwe zikupereka msonkhowu zizipezanso phindu. Ine ndikulankhulirane pano kuli stampuso ya fake pa marketing yoti mukapanga scanning machine simapanga ready. Kuli mastampu oti sanapangidwa activated mu system koma munthu agula pena pake akugulabe stampu mtengo wake 12 kwacha ya fake ya pa market igulidwa 5 kwacha. Kuti boma litachepesa mtengoyi zifikirike magabu amenewo ndi amene angathandize kuti environment yopangira business ikhale fair yoti makampani am'Malawi muno apitirire kukula ndi kuchita bwino kuti ndalama yambiri isamachokere kuma financial services kuma banki kaya kuma Airtel services kuma production ndimene zitulutsa ndalama kuMalawi kuno manufacture ndamene zitulutsa ndalama komanso kulemba anthu ochuluka. Pofuna kuonetsa mmene ntchitoyi ikuyendera, bungwe la MRA linatengera olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre ku imodzi mwa kampani zomwe zikutsatira ndondomekoyi ya Nyasa yomwe imapanga fodya, komwe olemba nkhaniwa anazionera okha momwe kuyika mastampu komanso ndondomeko zonse zokhuza msonkhowu zikuyendera. Kupita chisogolo, bungwe la MRA lati lipitirira kukhwimitsa chitetezo kukumana ndi kampani zopanga katundu pofuna kuthana ndi mavuto omwe alipo. Chisomo Break, MBC Blantyre. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a hockey la Hockey Association of Malawi lati layika ndondomeko zatsopano zopezera ndalama kuti lizitha kudziyimira lokha pachuma. Wapampando wa komiti ya zamalonda ndi zofalitsa nkhani ku bungweli Michael Kapito wati imodzi mwa ngilazi ndi kukonza mpanda wa bwalo la hockey ku Blantyre kuti kampani zizitha kulipira polengeza malonda awo. Kapito akufotokoza. Ifeyo ngati Hockey Association of Malawi titalandira uphungu kuchoka ku Sports Council kunena kuti mabungwe apeze njira zoti azitha kuzipezera okha ndalama. Tachiona ngati chinthu cha mtengo wapatali kuti tithe kukhala pansi tikakumane ndi Sports Council tikambirana nawo. Pongofuna kumusoti ground literature lili m'manja mwa Sports Council. So ifeyo ngati Hockey Association of Malawi tilibe chida chimene tingagwiritse ntchito kuti chitipezetse ndalama apart from kusewera magame. So tili ndi lingaliro lina kuti tikakakumana nawo mukukambirana kwathu ndipo zikatiyendera tipatsidwapo gawo loti mwina ground lija litakhala ndi umwini wathu kuti tizitha kuliyendetsa tokha tithe kupanga njira zoti tizipezerapo ndalama zoti zithandizira hockey. Tikatengera kwambiri kuti masewera awo achokera ku India, that is why anakhangata panga dominate ndamwenye. Koma tiyamike ndithu kuti sanatisiye tokha tidakayenda nawo limodzi. Pamene ndikufotokoza pano vice president wathu Muhammad Bana alimomo ndithu ndi gulu limodzi ndi ife amodzi ngati Amalawi. Ndiye panopa tithaona kuti ndi chinthu chimene chasefukira ku mtundonso wa Malawi kozi mukapita ku chigawo cha kumpoto masewera atakhazikitsa, kumwera takhazikitsa, chigawo cha pakati takhazikitsa, kulowa shire uku takhazikitsa. So panopa tithaona kuti masewera amene afalikira mbali ina iliyonse ya dziko lino. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane titonenso mitu yake. Msonkhano wa aphungu a nyumba ya malamulo watha. Bungwe la Malawi Housing Corporation lakhazikitsa ndondomeko yokonzanso malo a Area 1 Malangalanga Staff Quarters ku Lilongwe.
ndipo kampani ya Solar Aid Sunmoney yalowa mu mgwirizano watsopano ndi bungwe la Malawi Broadcasting Corporation ogwirira limodzi ntchito zachitukuko.